Galatia mite henga Paul lekhathot, bung 4, chang 1na pat chang 31 chan. Chang 1. Ahin keiman kasei chu, goulo ding chu chapang ahi laisen, ima jouse Pakai ahi jeng vangin, ama chu soh toh imachom ahipoi. Chang 2. Apan athutep alhin phat kahsen, akaihoi le a-inngah ho thunoija aum jin ahi. Chang 3. Eiho jong chutobanga chu ichapan laiseuva vannoi leiset lekha jembul noija sohchanga ina um u ahi. Chang 4. Ahivangin phat alhin tan, dan thunoija umho lhatdoh ding le eiho chapa lamthu ihi theina dingun. Chang 5. Numei sunga soh, dan thunoija penga achapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Chang 6. Chule nangho chate nahiu jeh a chu, Pathen in ama a kona achapa lhagao chu ilungsung uva ahin sol a, ama chun, Abba, Pa, tia akou ahi. Chang 7. Hiche jeh a chu nangma soh hitalouva, chapa nahile, Pathen vanga goulo ding jong nahi. Athupi, Christa tahsan lou ho akhohsah. Chang 8. Ahijeng vangin Pathen nahet lou laijuva chu, apen umchana Pathen hilou ho soh nana hiu ahi. Chang 9. Ahin tun Pathen nahetdoh jengu jong hilouvin, Pathen het jong nahitauve. Achutile lekha jembul hatmosah soh a kaikit dinga iti nakihei kit jengu ham? Chang 10. Nanghon ni, lha, kum kihei, kum nanit jiuvin ahi. Chang 11. Nangho dinga katohgimna ijemtin moh hinte, ti nangho dingin katijan ahi. Chang 12. Sopite, keima nangho banga kaum tah bang hin, nangho keima bang hin umun, tia kangeh nahiuve. Nanghon ahilouvin neibolpouvin ahi. Chang 13. Ahin katahsa phe hatmo jeh a, amasa a kipana thupha nangho kahil chu, nanghon naheuve. Chang 14. Kasa chunga nangho dinga lhepna um chu nahsah mon nabolpouvin, the jong nathepouve. Pathen vantil khat bang le Christa Jesu bang helin neilemun ahijobouve. Chang 15. Chuti ahile, chuche laija nunnom nakisahnau chu hoilam hitam? Naumchan dolthu u kahettohsah a kasei ahi. Hitheile namitchang sanu nakaldoh uva neipeh dingu ahi. Chang 16. Chuti ahile, keiman najah uva thutah kasei jeh ahi, nagal u kahi hitam? Chang 17. Amahon aphalama tompan tah a nangho nabol u ahipoi. Nanghon amaho nahol theina dinguva, nangho chu polama khakhum den ding angaito u ahibouve. Chang 18. Ahin, a-imatih chana aphalam hola tompan hi aphai. Nakom uva kaumpet jenga hilouvin, imatih chanin aphai. Chang 19. Kanaote, nangho a Christa lim asohdoh kahsea, keiman nangho dinga naosoh nat kathoh kit ahi. Chang 20. Chule tun nangho koma hunga o chombeh a thusei kanom ngeijin ahi. Ajeh chu nangho chungchang thu kadatmoi. Athupi, Hagar le Sarah tekah a kihilna. Chang 21. Vo danthu noija um nomte ho, seijun, nanghon danthu hi najah khah louvu ham? Chang 22. Hitin akisune, Abraham in chapa ni aneijin, asohnu sunga peng khat ahin, khat chu soh hilou nu sunga peng ahi. Chang 23. Sohnu a chu tahsa phelam dola peng ahin, soh hilou nu a vang chu thutep vanga penga bou ahi. Chang 24. Hiche thu hi ahilchetna chom khat aume. Numei teni hi kitepna got ni ahi. Khatjoh nu chu Sinai mola kon chule soh a vul dinga cha hinga ahi. Hichu Hagar ahi. Chang 25. Arabia gama min Hagar kiti chu Sinai mol kiseina ahi. Chule tulaija um Jerusalem jong khu aseina ahi. Amanu chu achate toh soh hitha a ahi. Chang 26. Chunga um Jerusalem vang chu ongthola chamlhat nu chu ahin, hichu ipiu ahi. Chang 27. Hitin jong akisune, achenga cha soh lou nu nangma kipah in, naosoh nat thoh lou nu sangtah in khosamin, pasal neijo nu sangin ahom keuva um nu chate atamjoi. Chang 28. Sopite, eiho jong Isaac banga thutep chate ihiuve. Chang 29. Amavang chulai tahsa phelam dola pengpa chun, lhagao lam dola pengpa chu suhmang agot ahin, tua jong chutobang chu ahi. Chang 30. Ahinla Pathen lekhabun ipi atim? Sohnu chu achapa toh kaidoh tha tan. Sohnu chapa chun sohlounu chapa toh goulou khom ponte, ati. Chang 31. Chuti ahijeh chun sopite, sohnu hin chate ihipouve, soh hilounu hin chate joh ahiuve. Galatia mite henga Paul lekhathot bung 4, chang 1 na pat chang 31 chan.